Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Паддзахад ӕмӕ амалиуӕгады ӕмархайд президент фембӕлд амалиуӕггӕнджытимӕ. Цы фарстытӕ хаст ӕрцыдысты боны фӕткмӕ? Сӕ рухс нӕмттӕ нӕ ферох уыдзысты фӕлтӕртӕй. Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл Дзауы районы арӕзт цӕуы мемориалон комплекс. Ирд ӕмӕ цымыдисон изӕр. Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд традицион мадзал Пушкины бал. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзт ӕмӕ ӕххуысы фадӕттӕ, афтӕ ма ацы фӕдыздӕхӕны ныхдуртӕ. Ӕппӕт уыдон фӕдыл ныхас цыд президент Гаглойты Алан ӕмӕ амалиуӕггӕнджытӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ма загътой сӕ хъуыдытӕ туризм ӕмӕ хъӕууон хӕдзарад райтынг кӕныны фӕдыл дӕр ӕмӕ кӕронбӕттӕны банысан кодтой ахӕм фембӕлдтыты ахсджиагдзинад. Фембӕлды райдианы президент банысан кодта хицауад ӕмӕ амалиуӕггӕнджыты ӕмгуыстады ахсджиагдзинад ӕмӕ ӕрсидт ӕргом диалогмӕ. Мах ӕмбарӕм бизнес цы нысан кӕны хуссарирыстойнаг экономикӕйы рӕзты. Амалиуӕггӕнджытӕ хъуамӕ банкъарой паддзахады ӕххуыс, банысан кодта Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕг ныфс бавӕрдта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бӕстӕйы къухдариуӕгад цӕттӕ кӕй у конструктивон диалогмӕ ӕмӕ ӕххуысмӕ сывзаргӕ фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы. Чи нӕ сӕ хъуыддагыл хӕст, уый примерно ног чидӕр зоны, фӕлӕ йӕ фыдӕлтӕ дӕр куыд фӕзырдтой, ӕргом ныхасӕй, дам, хуыздӕр мӕ тыхджындӕр ӕвӕццӕгӕн нӕй. Уымӕ гӕсгӕ хохӕн фембӕлд рымысыдыстӕм, цӕмӕй чи сӕ тыхсы, чи сӕрхы, кӕмӕ цы нӕ кӕсы раст, кӕнӕ кӕмӕ цы хъуыдыйы предложение хуызы цыдӕр фӕхуыздӕр кӕн. Хицауад дӕр архайын дӕр мӕндӕр проекттӕ ӕмӕ программӕтӕ реализаци сӕ уыдӕттыл дӕр ӕвзурдзыстӕм, иу цыдӕр бахуырдджынӕн. Йӕ хъуыды ӕргомӕй зӕгъа, аныхас кӕнӕм, иумӕ хъуамӕ систа хъуыдымӕ ссӕуӕм. Республикӕ амалиуӕггӕнджыты фарстатӕ кӕддӕриддӕр сты приоритетон, банысан кодта экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт. Министрады дӕлбар кусы чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн ӕххуыс ӕмӕ рӕзты ӕхсӕнадон координацион совет, йе сконды сты бизнес-ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Ӕмбырдтӕ уагъд цӕуынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, цӕмӕй уынаффӕ цӕуа ӕмгуыстады ахсджиаг фарстытыл. Координационный совет долгое время не работал. Мы за последние 2 года уже провели несколько встреч. Забегая вперед, скажу, что представители предпринимательского сообщества нам говорят, чтобы повысить статус этого координационного совета. Ну, это, наверное, уже они сами будут озвучиваться. Так, хочу поприветствовать всех и еще раз подчеркнуть, что Министерство экономического развития в любое время, 24 на 7, как говорится, готовы работать и взаимодействовать с представителями предпринимательского сообщества. У нас сегодня координационный совет при правительстве. В том числе по экономике будем создавать госсовет. Это пока как предложение, поручение такое есть, они прорабатывают и нормативную базу, готовы, значит, включить представителей предпринимательского сообщества. Хъалонты ӕмӕ фиддонты комитеты сӕрдар Коцты Вадим бахахх кодта республикӕ амалиуӕггӕнджыты фылдӕр хай сӕ хъалонтӕ ӕппынӕдзух кӕй фидынц, уый. На сегодняшний день осуществляет свою деятельность порядка 1000 предпринимателей, как индивидуальных лиц, так и юридических лиц. Мне бы хотелось выразить благодарность всем вам за то, что вы вносите определенную лепту в доходы нашего государства. Предпринимательское сообщество, которое у нас осуществляет деятельность на территории доходы государства, по состоянию на 1 декабря поступили следующие доходы. Значит, учитывая то, что большинство из вас это пользуются специальными налоговыми режимами в виде единого налога на вмененный доход и упрощенной системы налогообложения, это практически льготное налогообложение. Вот. За 9 месяцев по единому налогу от вас в бюджет поступило 9 миллионов 474 тысячи рублей. И по упрощенной системе налогообложения, которая подразумевает освобождение от уплаты налога на добавленную стоимость, Поступило в бюджет 8 миллионов 368 тысяч рублей. Данные это за 11 месяцев текущего года. Фембӕлды архайджытӕ уӕлдай хъусдард аздӕхтой сентябры мӕйы Хуссар Ирыстоны цы фыццаг ӕхсӕнадӕмон экономикон форум уагъд ӕрцыд, уымӕ. Республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕн ацы мадзалӕн уыд уӕлдай нысаниуӕг. Амалиуӕггӕнджытӕ бахахх кодтой форумы цӕттӕдзинад ӕмӕ банысан кодтой уагъд кӕй ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Очень спасибо, что нашли время и организовали эту встречу. Сама идея вот этой встречи, она зародилась в предпринимательской среде. И это было как бы в продолжении вот того экономического форума, который у нас прошел в сентябре месяце. Он был очень представительный, очень на высоком уровне организованный. И после этого вот вопросы возникают, то есть что это нам дало, для чего это было сделано. Несомненно, импульс был задан, и чтобы вот дальнейшие шаги определить. Фембӕлды рӕстӕджы бизнесы хсӕнады минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой сӕ куысты цы зындзинӕдтыл сӕмбӕлынц, уыдоныл ӕмӕ рахастой уынаффӕтӕ. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты уылты товартӕ ӕмӕ уӕзтӕ ласыны фарст у приоритетон. Амалиуӕггӕнджытӕ ӕмбӕлынц бӕрӕг зындзинӕдтыл таможнӕйы декларацийы процессы рӕстӕджы. Уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй уыдон бахастой хъӕппӕрис. Вот у нас один раз машина оформлялась 10 дней. 10 дней машина стояла в ожидании таможенных документов. Простой машина, если это таможенный перевозчик, 10 тысяч в сутки. Плюс декларация 15 тысяч. То есть это все ложится на продукты, на цену конечного продукта здесь на внутреннем рынке. То есть надо поехать, привезти, подождать и так далее. Значит, а согласно Таможенного кодекса Евразийского союза, пересечение границы идет без применения процедуры таможенного декларирования. То есть подается статистическая форма учета, эта форма регламентирована законом о таможенном регулировании Российской Федерации. То есть мы приехали, загрузились и уехали. Там стат-форму подает продавец, российское лицо на сайте ФТС. Мы ничего не ждем, мы просто документы забираем и уже дальше едем свободно, пересекаем границу, и здесь уже как бы накладные расходы немного снижаются. Гаглойты Алан банысан кодта ацы фарстмӕ лӕмбынӕг кӕй ӕркӕсдзысты. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ райсыны фарст дӕр у ахсджиаг, лӕвӕрд цӕудзысты регистрацийы процедурӕмӕ ивындзинӕдтӕ куы бахӕссой, уый фӕстӕ, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Более 80% забранных кредитов не реализованы по представленным бизнес-планам. Ашиав нӕ фӕндыди, нал успевать кодта банкӕн дӕр йӕхи обязательствотӕ ис, йӕхи рисктӕ, фӕлӕ с будущего года эту схему мы меняем вместе с депутатским корпусом. Простой кредит, чтобы если ты начинаешь использовать эти кредитные средства по согласно представленному бизнес-плану, Министерство экономики, ну, государство начинает субсидировать эту процентную ставку, и процентная ставка спускается до установленного. Ӕмбырды хайадисджытӕ сбӕрӕг кодтой административон структурӕтӕ ӕмӕ амалиуӕггӕнджыты хсӕн бӕстыхӕйтты арендӕйы фарстыты фӕдыл ахастыты системӕ саразыны гӕнӕнтӕ. Гаглойты Алан бахахх кодта ацы фарстыл парламентимӕ иумӕ бакусын кӕй хъӕуы, уый. Тут дело в подходе, дело в обсуждении. Все, что мы должны сделать по закону. У нас для разработки и принятия законов есть парламент, есть депутаты. Насколько я понимаю, депутаты тоже настроены, чтобы создавать и улучшать условия для наших предпринимателей. Зөнәйзәгән менә шу предложение журу туду менә нахима нысан кәнен на депутат имәгәр хас кәнҗә. В любом случае давайте условимся. Иу фембӕлд ма снысан кӕнӕм, мӕнӕ ол херен шефарстатыл сет кӕнӕм. Уыдон более подробно журӕн на депутатты дӕр бахонӕм. Мӕнӕ ол комитеты студ. Ныхас ма цыд туризм ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл, куыд республикӕйы экономикӕйы райрӕзты сӕйраг къабӕзтӕ. Фембӕлды кӕрон президент ноджы иу хатт банысан кодта паддзахад ӕмӕ бизнесы хсӕнады хсӕн ӕмгуыстады ахсджиагдзинад ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕугдзинад. Нӕ бон кӕмӕ фӕкӕсы сӕттӕдӕн сӕмӕй хицауадӕн шы рычагтӕ хицауадӕн шы возможностей хӕдунӕй спайда кӕнӕм сӕмӕй гыццыл фостон балӕвӕр. Кӕнӕнджы кӕмӕ у. Фарсытӕ банысан кодтой, ахӕм фембӕлдтытӕ ӕппынӕдзух уадзын кӕй хъӕуы, уый, цӕмӕй проблемӕтӕ ӕвӕстиатӕй скъуыддзаг цӕуой. Бязырты Стелла, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Бететы Алим, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Фондз хъӕбулы та баззадысты сидзӕрӕй. Абон Иры дзыллӕйы ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодта Ирыстоны хъайтар фырттӕй сӕ иу Тегишвили Георгийы. Уый хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы, фӕлӕ йӕ рухс ном нӕ ферох уыдзӕн хиуӕттӕ, ӕмгӕрттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕй. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ Георгий хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Ӕдзард хӕстонӕн фӕстаг хӕсбон загъта нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы абон хӕрзбон дзырдтой ӕмӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кодтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Тегишвили Георгий Хъазбеджы фырты. Уый йӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнгӕ фӕмард Запорожьейы фӕдыздӕхӕны. Хъайтар тох кодта Плиты Иссӕйы полчы рӕнхъыты. Георгий йӕ царды ахицӕн дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры. Йӕ 49 азы цы хӕсты бонмӕ ма йӕ иу мӕй куыд хъуыд, афтӕ. Ныхасы уӕззау хъуыддӕгтӕ мӕнӕ ерӕн фӕстагмӕ Донбассы зӕххыл куы райдыдтой, уӕд фӕстӕмӕ фӕсаг и, зӕгъгӕ, нӕмӕнгӕ хъуамӕ ссӕуон, мӕ ме мбӕлтты фарсмӕ ӕрбалӕууон. Хӕуырдыг ацыди ӕфсадмӕ, ирон батальонӕй хӕуынтмӕ тох кодта, фӕслужбӕ кодта, мӕнӕ мӕнӕ ахӕм уӕззау уавӕры ӕрхаудта мӕнӕ куыд ын ӕмӕ афтӕ уымӕ гӕсгӕ. Георгий Тегишвили райгуырд 1976 азы Тбилисы. Нӕуӕдзӕм азты бинонтӕ ралыгъдысты Цӕгат Ирыстонмӕ, Камбилеевкӕйы хъӕумӕ. Дыууӕ мин азы хӕсты рӕстӕджы цӕгатирыстойнаг бархионты сконды Георгий бахъахъхъӕдта Хуссар Ирыстоны цӕрджыты. Хӕстоны йе нусон бынатмӕ афӕндараст кӕнынмӕ ӕрбацыдысты президент Гаглойты Алан, хицауады сӕрдар Джусойты Константин, Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов, паддзахады сӕргълӕууӕг мӕсӕлӕй ныхӕстӕ загъта хӕстонты бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕн ӕмӕ банысан кодта Георгийы хъайтардзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Георгий дӕр ныччыди ӕмӕ лӕппуты фарсмӕ иумиаг знагы ныхмӕ слӕууыдис. Алы хатт дӕр базурын байдайӕм зиан. Куы рбайхъусын байдайы, уӕд чи фӕзиан, уый фӕдыл. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ мӕнӕ бинонтӕй райдайгӕ иуылдӕр фехъусой. Иугъуызонау загътой, Георгий йӕхи кӕй не мбӕхста, ӕмӕ раздӕр кӕм Пӕт раздӕр лӕппутӕй кӕм лӕудысты, ам се хсӕн фӕлӕууыди фидарӕй. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов банысан кодта, хъайтар кӕй уыд удварнӕй тыхджын ӕмӕ ӕдзухдӕр уыд раззаг рӕнхъыты. Георгий неоднократно был ранен, но не было ни одного случая, чтобы он покидал позицию. Его товарищи говорили по окопу: он рядом с нами, он никогда не покидал, не лукавил, не прятался. Он всегда был на переднем крае. Но, к сожалению, Всевышний всегда забирает в первую очередь тех, кто мужественные, кто сражается до последнего вздоха. Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ Георгий Тегишвили йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Ӕдзард хӕстоны баныгӕдтой Згъудеры уӕлмӕрдты. Хъайтар йӕ фӕстӕ ныууагъта фондз сывӕллоны. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ медицинӕйы къабазы хицауады уагӕвӕрдмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, стӕй кадрон ивындзинӕдтӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытӕ хаст ӕрцыдысты хицауады рабадты боны фӕткмӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны хицауад растыл банымадта ацы аз фыццаг фарастмӕ паддзахадон бюджет куыд ӕххӕст цӕуы фӕдыл хыгъд. Финансты министр Тадтаты Дзамболат банысан кодта, бюджет ӕфтиӕгтӕ кӕй систы 6 миллиард ӕмӕ 457 милуан сомы, хӕрдзтӕ та 5 миллиард ӕмӕ 921 милуан сомы. По итогам 9 месяцев параметры бюджета составили по доходам 6 миллиардов 457 миллионов рублей, что составляет 70,1% от бюджетных назначений. И по расходам составила в сумме 5 миллиардов 921 миллион, что составляет 63,25% от бюджетных назначений. Налоговые и неналоговые доходы государственного бюджета бюджета за 9 месяцев составили 1 миллиард 288 миллионов рублей. Это то, что мы называем своими собственными доходами. И в процентном соотношении они составили 66,4% от бюджетных назначений. Абон ма министрты кабинеты сфидар кодта 2026 азы адӕмӕн лӕвар медицинон ӕххуысы паддзахадон гарантитӕ дӕттыны программӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Сослан бахахх кодта, программӕ здӕхт кӕй у республикӕйы ӕппӕт цӕрджытӕн дӕр медицинон лӕггӕдты ӕнцонвадатдзинад ӕмӕ хӕрзгъӕддзинад сифтонг кӕнынмӕ. Константин Александрович, уважаемые коллеги, программа разработана в соответствии с законом об основах охраны здоровья граждан в Республике Южная Осетия, определяет гарантированный объем оказания бесплатной медицинской помощи населению. Устанавливает виды и условия бесплатной медицинской помощи, перечень заболеваний, категории граждан, нормативы, объемы финансирования, целевые показатели, а также перечень медорганизаций и жизненно необходимых лекарственных препаратов, а также обеспечивает доступность, качество и равные условия получения медицинской помощи для граждан Республики Южная Осетия в 2026 году. Хуссар Ирыстоны министрты кабинет ӕмхъӕлӕсӕй сфидар кодта хицауады уагӕвӕрдмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны уынаффӕ Паддзахадон ӕдасдзинады службӕйы кусджыты стандартон ӕфсӕддон бынӕттӕн мызд нысан кӕныны фӕдыл. Который разработан в целях исполнения указа президента Республики Южная Осетия от 4 ноября 2025 года. Проектом предлагается установить типовые оклады по воинским званиям и предлагаем распространить настоящий, ну, по вступлению в силу предлагаем распространить правоотношения с 4 ноября 2025 года для того, чтобы смогли оплатить соответствующий зарплату. Фембӕлды рӕстӕджы министрты кабинет ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕдивӕг Цоциты Аллӕ ссӕрибар кодта йӕ бынатӕй йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ. Абон ма министрты кабинеты снысан кодта Кокойты Николайы паддзахадон ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды службӕ Югоссельхознадзоры сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй. Коцты Зӕринӕ, Козайты Азӕмӕт, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Память поколений. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты дарддӕр дӕр нӕ республикӕйы территорийыл цалцӕг цӕуынц мемориалтӕ ӕмӕ цыртытӕ. Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл егъау комплекс арӕзт цӕуы Дзауы районы дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй фӕлтӕртӕй хъуамӕ ма ферох уой сабыр царды тыххӕй йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдон рухс нӕмттӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъӕбатырты номыл егъау мемориалон комплексы арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой Дзауы поселочы. Ацы цыртдзӕвӕн у Дзауы районӕй фронтмӕ чи ацыд, уыцы цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ республикӕйы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайад чи иста, ӕппӕт уыдонӕн дӕр. Советтон дуджы бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы уыд Уӕлахизы парк бандӕттӕ ӕмӕ аллейӕтимӕ. Фӕлӕ 1995 азы ӕвирхъау зӕххӕнкъуысты фӕстӕ ныппырх. Ныр йӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хъӕппӕрисӕй фӕстӕмӕ аразын райдыдтой куыд ӕнӕхъӕн республикӕйы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты номыл цыртдзӕвӕнтӕ, афтӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты грантты фонд ӕмӕ хӕрзаудӕн организаци Память поколений ӕххуысӕй. Сделали его в 81-82 годах. Был заложен вот этот парк, сделали вот этот памятник. Памятник был высотой где-то 10 метров. Но во время землетрясения в 91 году, эпицентр землетрясения был здесь, в поселке Дзау, он сломался. Теперь благодаря России получили помощь для восстановления вот этого памятника. Тереты Альберты ныхӕстӕм гӕсгӕ зӕххон куысты агъоммӕ цыртдзӕвӕн уыд хӕстоны скульптурӕ. Уый хӕсты быдырӕй рахаста цӕф нӕлгоймаджы, ныр та дзы уыдзӕн хӕстон статуя, кӕцы тырны сӕрибардзинады сӕрыл тох кӕнынмӕ хӕсты быдырмӕ. Вот здесь было столько ступеней, сколько дней шла война. И вот эту лестницу надо будем восстанавливать. Естественно, на площадках будет установлен свет и все подобное. Памятник сам будет освещаться. Памятник установим с Божьей помощью в этом году, а на будущий год мы благоустройство должны закончить. Пъланмӕ гӕсгӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн йӕ алфӕмблай фӕзуат дӕр. Уӕлахизы парчы арӕзтад у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты трагикон цауты зӕрдылдарынӕн. Это память наших предков, те, которые погибли на фронтах Великой Отечественной войны. Это память о тех людях, их не должны забывать. Программа эта, она очень нужна, чтобы наши дети, наши внуки помнили об этом, какой вклад наши люди внесли в победу Великой Отечественной войны. Арӕзтад фыццаджыдӕр здӕхт у истори бахъахъхъӕнынмӕ, куыстытӕ фӕуыдзысты фидӕнмӕ. Ацы бынаты суыдзӕн сабыр фидӕны сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыцы ӕфсӕддонты мысӕн ӕмӕ бузныджы символ. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Новые смыслы образования. Ӕхсӕнадӕмон педагогон форум ахӕм номимӕ сорганизаци кодта Армавиры паддзахадон педагогон университет. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Нӕ бӕстӕйы скъолайы агъоммӕ хъомылгӕнджытӕ бавдыстой хицӕн проекттӕ ӕмӕ сын ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Конкурсы хатдзӕгтимӕ уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Армавиры уагъд ӕрцыд дыккаг ӕхсӕнадӕмон педагогон форум «Новые смыслы образования», кӕцы организацигонд ӕрцыд Армавиры паддзахадон педагогон университеты хъӕппӕрисӕй. Форум ӕрӕмбырд кодта ахуырады министрады ӕмӕ профилон уагдӕтты разамонджыты, ахуырадон уагдӕтты минӕвӕртты, экспертты Уӕрӕсейӕ, Хуссар Ирыстонӕй ӕмӕ Абхазӕй. Программа форума была достаточно насыщенной, и, конечно, наши участники получили огромный опыт, который им пригодится и в их дальнейшей работе. В ходе форума были обсуждены различные актуальные вопросы, эксперты обменивались опытом и выработали общие подходы к развитию образовательной системы. А также особое внимание было уделено и воспитательной работе, укреплению любви к Отечеству и формированию патриотизма среди нашего молодого поколения. Форумы фӕлгӕтты хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыдысты педагогон дӕсныйады конкурс «Воспитатель 21 века», кӕцы организатор уыд Армавиры паддзахадон педагогон университет. Хайад дзы истой Хуссар Ирыстоны скъолайы агъоммӕ хъомылгӕнджытӕ дӕр. Этот конкурс был с международным участием, что, конечно, немаловажно, так как наши участники из Южной Осетии приняли участие и заняли первые, вторые, третьи места, чему мы, конечно, очень рады. И, пользуясь случаем, еще раз хотим их поздравить и желаем им дальнейших успехов. Ацы конкурс Армавиры паддзахадон университет уадзы ӕстӕм хатт, фӕлӕ дзы нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ хайад истой фыццаг хатт. Архайджытӕ ацы конкурсимӕ базонгӕ кодтой июлы мӕйы. Армавиры паддзахадон университеты делегаци нӕ республикӕмӕ ӕмгуыстады программӕйы фӕлгӕтты куы ӕрцыд, уӕд. Мастер-класс представила дошкольникам кандидат педагогических наук, доцент кафедры педагогики и технологий дошкольного и начального обучения Семенака Светлана Ивановна. Курсы проходили 3 дня. И по истечении курсов Светлана Ивановна озвучила, что в ноябре этого года будет состояться конкурс «Воспитатель 21 века». К этому проекту мы очень тщательно готовились, потому что проект был поделен на три этапа. Первый этап – надо было зарегистрироваться. Второй этап – мы должны были представить план-конспекты наших мероприятий. И третий – уже мы должны были подготовить ролики наших мероприятий, которые мы потом впоследствии все отправили. Людмила Дякончак бацахста фыццаг бынат, равдыста дыууӕ проекты хӕлардзинад ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты темӕтыл. Дети, конечно же, были очень заинтересованы, потому что урокам доброты и патриотической теме в нашей республике уделяется особое внимание. И этот год, конечно же, тоже не стал исключением. Наши дети говорили о доброте, рассказывали стихотворения, пели песни и играли, были представлены игры. Мы затронули песни советских авторов. Одним словом, проекты удались. Если честно сказать, мы ожидали, конечно же, может быть, званий лауреатов, там, участников конкурса, но, честно говоря, вот, никто из нас даже не представлял, что мы займем именно призовые места. Эмоции, конечно же, были положительные, переполняли. Нам было очень приятно, что Республика Южная Осетия выиграла призовые места среди республик Закавказского, Северокавказского округа. Фарастӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг Нонна Налбантова бавдыста проект «Доброта и дружба». По данному проекту мы заняли второе место. И даже я хочу сказать, что это не мы, а мои дети, моя группа, которая с удовольствием принимала участие в разработке проекта, и мы делали все это вместе, плюс родители, которые меня всегда понимают, помогают мне и всегда рядом. Они с нетерпением ждали, с чем я приеду. И когда я приехала, дети были безмерно счастливы и рады, конечно, когда я показала им диплом. И Конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн методикон базӕ. Цоциты Фатима, Чехойты Альдина, Арсойты Зарема, информацийы рауагъд Абон. Романстӕ, кӕфтытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ бӕрӕгбонон атмосферӕ. Традицимӕ гӕсгӕ та нӕ паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд Пушкины бал. Курдиатджын ӕмӕ аив фӕлыст фӕсивӕд ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат радта гениалон поэты сфӕлдыстадимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвын ӕмӕ сӕхи ӕнудӕсӕм ӕнусы банкъарынӕн. Цымыдисон изӕрӕй ӕхцондзинад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Чызджытӕ аив дарӕсы, лӕппутӕ та ӕгъдаумӕ гӕсгӕ официалон костюмты. Афтӕ сӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты дыккаг аз уагъдцӕуӕг Пушкины балы хайадисджытӕ уазджытыл. Ацы мадзалмӕ студенттӕ сӕхи бӕстон фӕцӕттӕ кӕнынц. Бал байгом полонезӕй кафт, кӕцыйӕ традицион ӕгъдауӕй райдайынц балтӕ. Вальсы зӕлтӕм ӕмӕ цырӕгъты ӕрттывдмӕ ног ӕрцыдысты Пушкины дуджы нывтӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты аскъӕфтой поэзийы дунемӕ. Александр Сергейы фырт Пушкины бал у стыр уырыссаг поэты сфӕлдыстадон дугмӕ балц. В дверях Эдема ангел нежный Главой поникшею сиял, А демон, мрачный и мятежный, Над адской бездною летал. Залы уыдысты республикӕйы скъоладзаутӕ, уыдон ӕнкъардтой Пушкины рӕстӕджы балты удварн. Романстӕ ӕмӕ кӕфтытӕ кӕрӕдзи ивтой, уымӕй уӕлдай ма архайджытӕ сӕ курдиат ӕвдыстой ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынӕй ӕмӕ зарынӕй. Дамы и господа, позвольте мне подарить вам романс «Очи черные». Маэстро, музыку. Очи черные. Очи страстные, очи жгучие и прекрасные. Архайджыты сконды уыдысты канд университеты студенттӕ нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны уӕвӕг уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы минӕвӕрттӕ, афтӕ ма Ленингоры поселочы фыццаг скъолайы ахуырдзаутӕ. Умеете ли вы вальсировать? Умею. Так пойдемте, пойдемте. Я попрошу брата сыграть нам вальс. Мы вообразим, что мы птицы, что мы летаем, что у нас выросли крылья. Бал фадат дӕтты поэты дуг уӕлӕдарӕсы музыкӕйы ӕмӕ сӕрмагонд атмосферӕйы фӕрцы банкъарын. Сценӕйы хъуыстысты ирон ӕвзагмӕ тӕлмацгонд рӕнхъытӕ, ӕмдзӕвгӕйы хуызы фыст ӕнӕмӕлгӕ роман уырыссаг литературӕйы ахсджиагдӕр уацмыстӕй сӕ иу Евгений Онегинӕй. Дӕуыл фынӕгъдауӕй узӕлыд мӕ зӕрдӕ, фыны дӕ зыдтон. Дӕ буц цӕстӕнгӕсты ныддон, дӕ хъӕлӕсимӕ хъусты зӕлыд, уый раджы уыд, фӕлӕ ӕцӕг. Куыддӕр ӕрбахызтӕн, уайтагъддӕр дӕу базыдтон. Мӕхицӕн загътон, ӕрцыдис, уый, уый, мӕ лӕг! Экраныл ӕвдыст ӕрцыдысты Пушкины хӕдзар-музейтӕй ист кадртӕ, цыран ӕвдыст ӕрцыдысты йӕ царды ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕстӕджытӕ. Кадджын уазджыты хсӕн уыдысты ахуырады министр Лолаты Аслан, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов, Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров ӕмӕ ӕндӕр зынгӕ адӕймӕгтӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор бузныджы ныхӕстӕ загъта организатортӕн диссаджы изӕры тыххӕй. Лично сам получил огромное удовольствие. Не могу не высказать слова благодарности в адрес Министерства образования и науки Республики Аслан Давидович. Наше сотрудничество, оно показывает, что именно так и надо, когда студенты, школьники вместе проводят мероприятия, это сближает. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров раппӕлыд Ленингоры скъолайы ахуырдзауты архайдӕй. Загъта, зӕгъгӕ, азӕй-азмӕ Пушкины бал ӕрбангом кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр хайадисджыты. В этом году к нам присоединились золотая молодежь, дети с Ленингора, которые со своим выступлением порадовали всех нас. Сейчас мы были свидетелями настоящего праздника, праздника культуры, праздника русского мира, оплот которого здесь, в Южном Кавказе, как раз находится в Цхинвале. А сердце русского мира, наверное, это университет. Изӕры сӕйраг архайджытӕ уыдысты ӕхсӕнадӕмон журналистикӕйы фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты ӕмӕ уырыссаг филологийы факультетты студенттӕ. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Заринӕйы информацион рауагъд абон. Сомизӕр аивадуарзджытӕн фадат уыдзӕн радон хатт Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы сгуыхт артисткӕ Джоты Вероникӕйы курдиат ӕмӕ арӕхстдзинадӕн ӕмбӕлон аргъ скӕнынӕн. Оперон дивӕ-йы ӕмбӕстӕгтӕн бацӕттӕ кодта хъӕздыг солон программӕ. Уырдӕм хаст ӕрцыдысты оперон аритӕ, италиаг ӕмӕ уырыссаг зарджытӕ. Паддзахадон драмон театры сценӕмӕ Джиоты Вероникӕимӕ рахиздзӕн Хуссар Ирыстоны президенты цур нӕлгоймӕгты паддзахадон хор дӕр. Концерт райдайдзӕн изӕры авдырдӕгыл. Ноябры кӕрон Ессентукы уагъд ӕрцыд дунеон чемпионат ӕмбуархӕстӕй. Ерысты Хуссар Ирыстоны кад хъахъхъӕдта ӕрыгон спортсмен Зӕгъойты Рауль. Уый архайдта 66 килограммы уӕзы категорийы. Рауль акодта дыууӕ тохы, фыццаг Цӕцӕны республикӕйы спортсменимӕ, финалы та Дагестаны минӕваримӕ ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Ерыстӕ уагъд цыдысты ацы спорты хуыз райтынг кӕнын ӕмӕ тыхджындӕр спортсменты рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Хуыцауы фарсы бавзӕрстон фыццаг бынат. Хуыцау архайын спортӕй, смешанный единоборство. Афтӕ Хуыцауы фарсы дзӕбӕх сагъуыстдӕр. 73 раппӕрстон 66 сӕм фӕхӕрын. Мӕ второго рамбылдта. Мӕ тренер Джабиев Руслан, Джабиев Оразмӕг, сӕ фӕддӕр мын ӕххуыс кодта Джабиев Руслан. Мӕ сын стыр бузныг, что мӕ сюры уыдысты, ххуыс мын кодтой мӕ дзӕбӕх мын атолкъдӕр. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 4 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 3 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ.